Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami selaku promotor dari Sounds of Downtown Festival yang akan diselenggarakan di Kota Semarang, tepatnya di lapangan PRPP volume 4 di tanggal 18 dan 19 Februari ini. Kami juga support dan moga-moga nanti pada tanggal 18 dan 19 akan lancar dan akan bisa menjadi kenangan sehingga di tahun depan ini bisa kembali lagi ke Kota Semarang dengan variasi yang berbeda dan mungkin waktunya lebih lama. Ini saya representatif dari Suara Merdeka Group. Dalam kesempatan ini kita akan full support kegiatan event yang dilakukan oleh SD.